Shvngbe kaq svng pà mvrá pø̀í we pèmènvm chv̀ngmaq dèni nø Katolik shvngø̀mré taq shànshér we vsvng dangò we dang dvshvnglv́m íe. Katolik shvngø̀mré taq shànshér we vsvng rì angmaqí lángò we dvrèrì kaq vpǿ nø shvgùn weí gvray kaq tiqdvtvng vjú røt dvbvnglv́m lùng svng vlǿmshì sórí angmaqí lv́ng yà ngà we dvrèrì kaq vpǿ we tvrà v̄le. Íni shànshér we vsvng rìò vnvng rì nvng angmaq cúnshì we lvpat taq lv́ng yà ngà we dvrèrì kaq vpǿ we dang nø vdu ma mòngkà taq gø vbá ma wa nø dvdvmlv́m røtlv́m rà v̄le. Nøngmaqò angpè angmè angcì angkàng rì shìvm mèpvng angmaqò dvgv̀m rì svng vpǿ nø shvmán jejú ìshøt lushaqìe. Angmaqí làng rá we dvrèrì angmaqò cø̀mlarì svng gø mànbòng taq zá ngì nø shvlá dv̀ng wacè gv́rsháìe. Wedø tiqdvchá shànshér we vsvng rìò mvbøp mvtìn màgvyaqshì jórnònggùn dvta nò we angmaqò vnvng rì angmaqí lv́ng yà ngà we dvrèrì svng gø shvngø̀mré kèní shvlá dv̀ng wa vpǿ nø gv́rshì we íe. Shànshér we vsvng rì kaq shvgùn weí gvray yv́ng kèní ìshøt zi we dang mòngkà taq gø shànshér rìò mvshǿl taq gø yv́ng lúnshì we íe. Shànshér we vsvng rì tiqmaq nø angmaq gúng vnvng mvbøp mvtìn dalv́m lvmik gø̀mla jórnònggùn rì angpv̀npv̀n dvta nò we svng yv́ng lúnshìe. Tiqmaq nø angmaqí lv́ng yà ngà we dvrèrì taqkèní dalv́m lvmik gø̀mla rì dèni dèyaq høq dvta nò we svng gø yv́ng lúnshìe. Wervtnø shànshér we vsvng rì kaq vpǿ we tvrà angmaqí lv́ng yà ngà we dvrèrì svng vpǿ we dang nø mòngkà taq vrū dø tiqdvchá gvzà vdu we dang íe. Vní koqkv́m lèga 13 tut 20 ciq kèní 21 ciq taq wekvt Elisha shvyá mì nø angmaqí ang svng kǿ mòe. Nǿngni nǿngrv̀m zv̀nggá rvtø̀ taq Moab vsvng tø̀lv̄mshú mvdòrì nø móngdàn vdùng svng gùng nø tvlv́m atnòe. Tiqni rvtø̀ taq vsvng tiq gǿ kǿ mò ke ku tø̀lv̄mshúrì tiq mvdò di ráì we svng yv̀ng bǿà. Wervt angmaqí vnvng welòng Elisha dvgv̀m yv́ng svng rvp dvgup bǿà kvt vnvng lòng nø Elisha shvrø mvdv̀m vnàá mì kvt vsvng wepè nø zun lúngì nø zvng rip lúngì wae. Dvzv́r lèga 19 tut 11 ciq kèní 12 ciq taq wekvt gvrayí Polo war kèní angwà wàò mvdv̀mø té jórnònggùn bv̀nlì wàò nø Polo yv́ng kèní gúngshøq paqzit mø̀í nìnø juqnv́m zarì kaq svng vsvngí lv́ng bǿò nìnø záyv̀ng dvlí dvjv́ng bannv̄m nø vcáng mvgv́mrì gø lúshìv̄m høq wàòe wa nø vrū we íe. Dvzv́r lèga 5 tut 15 ciq kèní 16 ciq taq wedv́ngte ni shvri ngò yv́ng kèní Piter dvchvt nv̀mchv́ng dí mvnàm ang bàngzìí dvbvng zarì kagǿ màgǿ svng la dvgø atnò dø tvrà nv̀mdøng hwáng svng baqò nø chà nvng pvlu taq vyà lò høq wàòe. Wemvdv̀mø Yerusalem gùrhøm mvrìng kèní vsvng luksuk gø za vsvng nvng mvmv́ng vcángí dvkiò we vsvng rì shø̀lò nø kø̀m ráì wekvt angmaq shvngbe baná mì wa nø vrū we svng gø yv́ng lúnshìe. Yarì mòngkà ciq taqkèní gvrayí nø angò shè we vsvng rìò shagúng vnvng rì taqkèní angmaqí lv́ng yà ngà we dvrèrì kèní nøngmaq kaq záyv̀ng dvbān we dalv́m ìshøt èzíì we svng yv́ng lúnshìe. Shànshér we vsvng Januario kaq vsvng mvgv́m rìí shatnò dvgvp ang mèpvng zv̀n we vsvng rìí bvlíng taq zv́ng yà ngà we ang shvwi angké lùng nø ang boqboq shvwi angshv́r dø zung weí dalv́m gø̀mla dvta nò we svng angò lvpat mvshǿl buk taq mvzøng yà ngà we svng gø yv́ng lúnshìe. Vleá mì we AD 2015 nøng March 21 ni taq shvrabíng koqkv́ng Francis nø shànshér we Januario ang shvwi gà lò we Naples mvrìng taq vl we shvradò zùng kaq di nø ang shvwi svng pvná mò nø shvgù nò chvng shvwi angké lùng nø welangí ni zung lúngì nø lvmik gø̀mla dvta nò we svng yv́ng lúnshì we íe. Shànshér we vsvng rì mònggv̀n ø angmaq cúnshì we lvpat taq shèr we nøt laqyà kv́mnøt ní cúnshì nø vl yà ngì we shànshér vsvng rì kaq gvrayí nø mvbøp mvtìn màgvyaqshì dø shagúng vnvng kèní dalv́m jórnònggùn kùngwà lvmik gø̀mlarì dvta nò nø ìshøt zi we dang svng dvdvm nø pvlacè kv́mnøt nònggùn lushìlv́m shvngø̀mré kèní shvngøt dvtú we tvrà íe. Shanshér we vsvng rì kaq vpǿ nø shvring we tvrà nø gvray jó nònggùn svng shvyǿm we gø mø̀í, cø̀mla svng noq we gø mø̀í, kàngpè Yesuí røtnǿm dvbvng we dang màlǿmshì we gø mø̀í, yadang svng shvngø̀mré kèní mvdø̀ng mvdaq dvkv́m nø shvngøt we v̄le. Yalòng shanshér we vsvng rì kaq vpǿ nø shvringshì lòng nø gvrayò jó nònggùn téwa shvnglv́m dvpvt nvng gvrayò rvcv́ng cèrì gǿ vrv̀m mvdv̀mø angò ìshøt jejú bor we shvrà ílv́m téwa kv́mnøt ní vtoshì lúnlv́m dvpvt íe. Vpǿì we pèmènvm chv̀ngmaq, shanshér we vsvng rìí muqlàng mungdàn gúng lú nò dø rvcv́ng cèrì gǿ vrv̀mí gø gúng lúnlv́m, shvbúng shvmvtshìlv́m, dvciq lvpat pvlacè nònggùn lushìlv́m dvkv́m we dang íe. Mòngkà tashìnøng we gǿ vrv̀m mvdv̀m taq gvray mòngsvròng laq tuq daq.